Bispiras na adto han piyesta han paglabay, maaram na Hesus nga inabot na an iyatak na hin pagbaya, hini nga kalibutan nga hin pagkadto han amay. Dayuday ginhigugma niya an iya mga sakop dinhi ha kalibutan, nga ginhigugma niya hira tubtub gud ha katapusan. Tarang kahapanihapon Hesus nga nan iya mga tinun-an. Ginlarang na hanyawa nga maglilingo kan Hesus si Judas nga anak ni Simon Iscariote. Maaram ni Hesus nga itinubyan ha iya hanamay an bugos nga gahom ngan maaram hiya nga tikang hiya ha Dios ngan pikadto na hiya sa Dios. Sanglit binuhat Hesus ngan maglubas sa niya bawbaw nga bado ngan magbagkos hintualya. Inipis siya hintubig nga daha palanggana nga nagtikang hinpamusa han mga tiil han mga tinun-an ngan ginpahiran han tualya nga iya igin bagkos. Hinarani kan Simon Pedro nga nagsiring ha iya, Ginoo, mamumusa ka ba ha akon mga tiil? Nagbaton Hesus sa iya, diri ka pamaaram yana kun ano anakon ginbubuhat, kundi hibabaroan mo ini unina. Nagsiring hi Pedro, diri gud ako matugot nga mamusa ka han akon mga tiil. Nagbaton Hesus, kun diri ako mamusa han imo mga tiil, diri ka na magiging tinun-an ko. Nagbaton hi Simon Pedro, kun amo man ini Ginoo, diri la an akon mga tiil, kundi ilakip liwat hin paghugas an akon mga kamot ngan ulo. Nagsiring hi Hesus, ano man na kumarigos, malinis na aniya bugos nga lawas. Sanglit diri na kinahanglan maghugas pa ha iya nga haw, kundi an iya mga tiil nala. Malinis na kamo, kundi diri nga tanan. Maaram na Hesus kun hino an maglilingo ha iya, sanglit nagsiring hiya, malinis na kamo, kundi diri nga tanan. Katapos niya pamusa han ira mga tiil, nagsulot na liwat Hesus sa niya bawbaw nga bado, ngan binalik ha iya lingkuran ha lamesa. Nagpakiana hiya, nasayod ba kamo han ginbuhat ko ha iyo? Natawag kamo ha akon nga magturupdo ngan Ginoo ngan may kamatuoran, kay amo gud ito ako. Sanglit kun ako nga iyo Ginoo ngan magturupdo namusa han iyo mga tiil, angay manliwat kamo magiparo pamusa han iyo mga tiil. Gintagan ko kamo hinsus baranan, basi sugaron niyo hin pagbuhat han ginbuhat ko ha iyo. Mga kabugtuan, ang Ebanghelyo han Ginoo.